Amiez il vitg da S-chanf sesanfla il hotel Scaletta. Direct ella plazza communala ei l'hotel serraus dapi il 2013. Sia historia ha entschiet il genevavel tschentaner e dapi lu ha adina puspei dau adattaziuns ed engrondiments del baghetg. Ed ina nova transformaziun da capitar fin il 2024. Emprim denton ina jada viaden. Las clavs. Also, adesso vess ina camera cheu. Vess buc Tgei che ha aunc cheu ei in Tschutti. Per ina gana bar. Schau lu tema ina ga, ma la casa toiletta. Buca fetg las cautschas. Uss essens all'ustria. Ok, es ist revolver la camera. Kegelsteller. La maschina per far il keglen. Also, jetzt fuss già aunc lässig sche quella maschina mass aunc. Ui, gordas. So. Achtung Dachreis, aber probabel bu en cheu. Oh, già in luvratori. Na. Ah, nein. Bien. Lu lascha cheu quei. Also, tgi ha bu era casa schi in pissuar x teniu en ina scaffa, pissuar da reserva. Ins sa mai cu ch'ins drova. Oh, cordon bleus. Sch'ins ha bugen. A cheu han fatg quels. Forza. Also sehen wir in quel. Nagina schanza. So, quel va schon wie endretg, quel endretg aviment. Wenn niemand hier ist, bitte läuten. Clavs, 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 stanzas. In tresor. Ina buis. So, quella va buc pli. Lu sun ich lez. So, schains puspei cheu. Ina sala da magliar. Oh, in geil dress. Lascha cheu in pèr da mes aerosols. Perquei che veis vus buc viu quei. Il solegl. Jeu ins puspei combras. Bitte Ruhe. Cool. Hey, jeu hai buc idea co da snooker. Ah, bunamain. Ja no. Sal proxim lu ah. In che enconuscha il Hotel Scaletta ed ha passentau in pèr onns a sia affonza el hotel ei Schimun Caratsch. Quist qua d'eiran las garaschas e uossa es quei bar o d'eira l'ultim d'eira que üna bar per la giuventüna e chi chi vaiva il plaschair da ir in sortida. Quist es il local veramaing il plü important per quels da S-chanf. I fo mel al cor a guarder scu chi guard'ora, ma que mi gia grands dans dadouva. Zieva cha la chesa steda sareda per e na pü survaglieda e na pü druvo, es gnü giò ova dapertuot e ho da na giò plafonds e paraids e tuot ün po. Quist era la stüvetta. Mia nona vava surpigliò dal 41 l'hotel fin dal 85 e ho zieva fat fabricho sü o nouv quist hotel veramaing in egna regia cun sia persunel chi lavava. Qua vainsa nus imprends a giuver a tschaiels. Hoz in di ans nomna que bowling. Quando vezza la pista chi vavan mis eir ad ir üna vota. Qua d'eiran els tschaiels e tuot l'automat chi trava sü quists tschaiels e tuot. La nona vava ün po Disuorden. Sche nus druvavan ün ün rap per per ir a cumprer qualche coca da tschinch, schi giavans be con giu per terra sut la scrivania e per pü d'era qualche avantscharin o tschinquantarin che per ans piglier e scappavans ora e giò la butia a cumprer quel che trovavan. Co favans nus las radunanzas dalla musica e da societeds e da local per las societeds. E cosa il pass, l'ascensur per las mangiativas, co appunto giavan ent, rivavan giò in usteria. Quel era alura nona nu va proprio in gust da quist giö che favans. Els numers natüralmaing sun eir pü novs, daplü bod eir otras numeraziuns dals locals. L'hotel es gnü vendia dal 84, 85 e lura daspö là nu vans pü drets da gnir a co. Sì, quella era quistas chambras qua. Nus han müdà bgerum. Quist qua es las crapendas, guarda qua, bam bam. Ecco sì. Qua era chambras da persunel er. Qua la crapenda era na uschè, ma era d'üna grand e vöd. Qua guarda che sarà trist, eh. Che roba da, forse che roba da nona, ma chi sa. Interessant. Ci mi sü quist patent sü qua. Eh, quist d'eira più o meno tuot, eh. En in pèr paucs onns pudess il Scaletta puspei esser en funcziun. La Fundaziun Scaletta ha la finamira da sviluppar il hotel en in liug d'inscunter per ils da S-chanf e contuorn per dar nova vita en vischnaunca. Uossa in la fasa dad hozindi essens nus insè uschè inavant cha nus vainsa pudia sclerir bgeras dumandas e pudia acquirer bgers raps er da fundaziuns, dad otras fundaziuns in Svizra, ma er da cumün da S-chanf chi ho aderì a ün credit dad 1,5 milliuns. E essens uschè inavant cha La realisaziun per prümavaira o alura utuon 24 füss incedüna il böt.